Guys, my name is Arthur. Today, I will basa. Read. I'm going to read. I'm going to read Mommy. Read mommy. No, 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 no. Mommy, wait. I. E, I, O, U. E, I, O, U, A. I, O, U, A, U. E. O, E, U, A, E, I. U, A, E, I, O. A, E, I, O, U. Ba, baby, boo, boo. A, ba, aba. Mommy. Now, Kaya ano? Sige. iba, iba. Ba. Bu, bu, u. Ube, ube, ube. Bao, bao, bao. Bu, bo. Okay. Buo, buko. Buko. Hello, guys. Bye-bye. See you later, guys. Ito ba to? Ito pa. Ito pa to. Malapit na tayo. Gi. Oh. Baba, baba. Bibo. Bibe. Baba. Ibaba. Baba, baba. Baba, baba, bab. Bu. Kiki, kuku. Ito muna. A, E, I, U, U. Ako. Ku. Buko. Dalawang buko. Ba't mo dalawa? Uy, marami sila eh. Buko. Okay. Baka. Abaka. Kibo. Iba. Ba't mo dalawang iba? Siyempre, marami sila eh. Grabe din na naman sila. Yes, ito pa. Ami, look at this one leg mo. Opo. Ubay mo lang yan dyan. Oh. Ito na. Ito. Kaba. Kuba. Oh. Ito na. Last na! Last para sa K. Kaka. Mami, nananino na. Oh, sa mo na. Sa. Mami, nananino. Hindi, sa muna. Sige na. Mami, kasi susu. Aso. Dog, si Kiwi. Ito na. Okay, Mami. Oh. Isa. Usa. Mami, ano po yung usa?
Reindeer. Pag reindeer, yung sakyan ni Santa Claus. Opo, sige na, malapit na sa Pag tapos na ba tayo? deer, nandun sa grass. Sige na, ito na. Oh, yeah. Basa. Basa, ito. Ba't ko dalawang basa? Siyempre, parang, ito na. Kasi madami na naman sila. Opo, sige na. Ay, bibilis dito na ng candy. Baso. B. Okay. Sa